tangieng, lhèe poh na buet kamoe. Seumbahyang jamaah limong watèe na rôh dalam syariat Allah? Nyoe buet ma'ruf nyan? Nyoe bukon? Nyang lôn neuk tanyong, nyoe meulasah. Saboh le ureueng jak bak jamaah lam gampông nyoe seumayang limong watèe ngon ureueng hana jak. Neujaweueb jujur. Selesai. Ka beureh. Na lah jawaban. Keupeue jak pike keu u luwa donya, u luwa nanggroe? Lam gampông, saboh le ureueng nyang peumurah até ngon ureueng kriet, na jijaweueb. Teumasok droeneuh kah? Tanyoe tapeugah gana aju, peugah haba meukeue-keue. Saboh ramé ureueng jak beuet lam gampông nyoe ngon ureueng hana jak. Ramé ureueng hana jak kah? Jak beuet buet ma'ruf, buet nyang göt. Hana jak beuet buet mungkar. Neutuléh dalam kitab, tanda dajeue ka toe iteubiet, dit nyang ma'ruf dan hana soe lawan lé nyang mungkar. Ureueng ka mangat deungon keusalahan. Makna mungkar nyan peue lé biya? Keusalahan nyang geukira salah dalam agama. Kita tidak melihat orang lain salah karena kita juga bersalah. Saboh le lam gampông nyoe, ureueng mupat ngon ureueng meuratéb. Le ureueng mupat, hana payah tatanyong lé. Teuma mantong göt ureueng droen jujur. Nyang penting na meuhi göt ju. Ha. Nyan ata ubit bacut. Ata ubit bak gampông tanyoe tatanyong. Artinya nyan persoalan hari-hari. I gampông laén lagèe gampông tanyoe cit. Bak gampông laén lagèe nyan cit. Óh lheueh nyan tapeursen treuk deungon keuseuluruhan. Padum boh persen seuluruh donya nyoe ureueng peubuet keubaikan, padum boh persen dalam donya nyoe ureueng nyang ka mangat deungon keusalahan. Meunyoe raya angka keujahatan dibandingkan deungon keubaikan, beunarlah nyang teutuléh nyang bahwa Dajjal keuluar. Nyoe prang kali nyoe, nyoe mak, lagèe hi prang nyoe hana piôh, nyoe prang Palestina memang hana piôh. Tapi, hai syaram dua, nyoe kali nyoe meuhi brat laju-laju. Di awak Amerika ka ikirém teuntra di u Israel. Di awak Rusia, awak Rusia nyan kafé di. Bahkan awak Rusia nyan, na seubahagian awak nyan siftan agama, ateis, ureueng hana peucaya Tuhan. Kareuna ijih musoh deungon Amerika, ineuk peugöt Palestina teumpat lapangan peuperangan. Ipeugah jak bantu Palestina kareuna Amerika ka jak bantu Israel. Ipeugah lé awak Rusia, "Meunyoe awak kah ka bantu Israel, lôn kubantu Palestina. Meunyoe awak nyoe ibantu Palestina, awak nyoe ibantu jih." Nyang jeulaih awak nyoe dua musoh. Meunyoe teukeudi, óh watèe ka abéh Amerika, ka abéh Yahudi, ka abéh Israel, ureueng Palestina ngon soe geumuprang? Payah geumuprang ngon awak Rusia. Peue sabab? Kareuna Rusia nyan juga kafir seubahagian. Nyoe uroe nyoe Teungku bèk tajak preh bantuan ureueng Islam bak ureueng kafé, bèk. Ilôn nyang na pikeran lôn gadai nan teupeu, pikeran droe-droe lôn. Di saat ka meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keujadian, meunyoe seumpat meuteue, ikeue mata geutanyoe, teujadi keurusakan nyang neupeugah lé Allah. Sawa Imam Mahdi, Imam Mahdi aneuk keuturonan lôn, Nabi peugah. Neusambong lom dalam hadis lé Rasulullah, "La tadhhabud dunya wa la tanqadi hatta yamlika rajul." Hana anco donya nyoe. Donya hana anco, artinya hana kiamat. Meunyoe donya nyoe gohlom geupimpin lé sidroe ureueng agam, ureueng agam nyan adalah aneuk keuturonan lôn, gobnyan darah lôn, nama gobnyan wa ismuhu ismi. Nama Imam Mahdi adalah sama lagèe nama lôn. Nabi droe nan Muhammad bin Abdullah. Imam Mahdi nan droe geuh Muhammad bin Abdullah di. Gobnyan nan geuh Muhammad, ayah gobnyan nama Abdullah. Di mana Imam Mahdi itu? Rahasia Allah. Geucok keusimpulan lé ulama, "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Hana jadeh teujadi kiamat meunyoe Baitul Maqdis gohlom beubaih. Ladôm ureueng geupeugah, "Meunyoe lagèe nyan keujadian, Nabi, göt talu Palestina ilèe, ma kiamat laju." Untuk ngat bèk kiamat, ureueng hana sadar geuh ka geumeudoa beutalu ureueng Islam. Pat ka keujadian nyoe? Beuiduek bak geutanyoe. Kiban tabayang, mak, lôn uroe nyoe, keu Palestina nyoe tapeugét peujuangan beumeunang. Tetapi ingat, kalau ini sudah terjadi, berarti kiamat di depan mata. Meunyoe kiamat ka trok, nyoe tanyoe nyoe siap dah. Nyoe mandum dah. Meunyoe kiamat ka trok, mata uroe ka iteubiet rot barat. Mata uroe teubiet rot barat nyan ka keuneulheueh. Na lom keujadian lheueh iteubiet mata uroe rot barat. Nabi ka lheueh neupeugah dalam hadis, di saat keujadian geuneuk li Al-Qur'an lé Allah. Al-Qur'an nyang na i rumoh tanyoe, nyan Qur'an nyan bak saboh watée singoh gadôh tulisan lagée isampoh lé angén, keureutah soe tinggai. Geusampoh lé Allah tulisan bak keureutah, geusampoh Qur'an nyang na dalam até manusia nyang peureunah teuhafal. Nyan pajan lheueh mata uroe teubiet rot barat. Nyan lheueh mata uroe teubiet rot barat, meutindeh-tindeh bala. Akhir kiamat nyoe jadeh rot, geuyueb sangkaikala lé malaikat Israel pajan? Malaikat Israfil pajan? Runtoh Ka'bah. Bak akhé donya teungoh na awak jak po Ka'bah. Ka lheueh sidroe. Oh watée Raja Habsyah, oh watée jameun teuntra gajah, watée keuneuk lahé Rasulullah, ka lheueh trok pasukan gajah. Awak jak po Ka'bah bak watée nyan geutot lé Allah ngon apui nuraka, hana geujulok lam nuraka. I donya geutot lé Allah. Pakon tateupeue? Qur'an tukang peugah. "Wa arsala 'alaihim thairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil." Geuyue cok aneuk batée dalam neuraka Sijil lé Allah bak cicém ababil, geuyue peuteubiet u luwa, geuyue mé u donya, geuyue trép di ateueh ulée teuntra Abrahah maté sigoe ngon gajah. Awak Abrahah geuazeueb lé Allah ngon apui nuraka gohlom trok kiamat. Jeuet teungku ata nyoe, kareuna nyan mungken. Tapeugah lé Rasulullah, di saat dukhan, bumoe meuasab teuuem, asab panas, nyan ureuëng mukmin teungku ka meuninggai. Ureuëng nyang meuiman-meuiman watée nyan Nabi peugah meuninggai mandum. Singoh beungoh mata uroe iteubiet rot barat, malam nyoe Allah Taala neukirém angén nyang neuboh nan deungon rihun bardah. Rihun bardah angén nyang sangat dingin, angén salju. Allah sudah menurunkan dulu ini angin bak masa Nabi Musa alaihissalam. Watée Fir'aun dipoh aneuk ureuëng Islam, aneuk ureuëng beriman, umat Nabi Musa, seudeh that ureuëng Islam, seudeh that umat Nabi Musa watée nyan, meungadulah bak Nabi Musa. Akhirnya Allah memberi jawaban, geutrön Jibril geujak peugah bak Nabi Musa, "Musa, peugah bak umat gata, rumoh awak nyoe eunteuk malam bék teuhah, dan peugah Musa siat bak awak nyoe bandum, bék teuhah jeuneula, bék na ruhueng bintéh nyang teubuka. Yue dho bandum." Geutanyong lé Nabi Musa, "Pakon?" Karena eunteuk malam Allah akan neupeutrön rihun bardah. Di saat malam ka sunyi, angén geuintat lé malaikat, eunteuk geujak intat lé malaikat Mikail, geupeutamong angén nyoe mandum dalam gampông, angén nyan akan ilôb dalam rumoh ureuëng. Bék sampai angén ilôb lam rumoh umat gata. Oke. Malam nyan Nabi Musa geupeugah pengumuman, singoh eunteuk malam hanjeuet na nyang teubiet malam. Lagée lockdown tanyoe baroe kan. Manusia pertama nyang peugét lockdown lam donya, kon até corona ngon. Ha, Nabi Musa pun peugét-peugét lockdown. Dudoe geupeugét lockdown bak masa Saidina Umar. Watée itrön peunyakét tangeut, watée itrön peunyakét tangeut di nanggroe Syam. Ha, nyang bak watée nyan para sahabat ramé nyang syahid. Karena keunong taeut, keunong peunyakét, peunyakét taeut meunyoe bahasa tanyoe brok asoe, lagée keujadian jameun ureuëng meupurée-purée. Peunyakét iblih nyan, meuiblih. Cukup jai syahid para sahabat watée nyan. Nabi hana lé ka wafeuet. Ka, Nabi neupeugah bak para sahabat, "Wahai para sahabat lôn, di saat mata uroe ka ineuk teubiet rot barat, nyan berarti pintoe tobat ka geutôb, nyan meusidroe hana geuteurimong lé Allah." "Man ya wahai Rasulullah, kiban keujadian nyang beriman?" Neujaweueb lé Nabi, "Ureuëng beriman meuninggai mandum." Maté seucara seurentak, inahat neupeumeuninggai lé Allah, singoh beungoh, sabab mata uroe ka iteubiet laén arah, malam nyoe meuninggai ureuëng meuiman seuluruh dunia. Soe-soe nyang na meuiman mandum meuninggai. Itamong angén nyan lam rumoh. Hana geuthée ureuëng meuninggai lam teungeut. Itamong angén rihun bardah geupeugah angén dingin, itamong rot idông, kreueh utak, óh lheueh nyan itamong rot babah tanyoe dalam teungeut, kreueh jantong. Angén nyan lagée seumacam salju. Teungoh beungoh seureuntak ureuëng meuiman meuninggai. Meunyoe na iman seumeuskal zarrah, teutap meuninggai bak malam nyan. Nyang tinggai teungoh beungoh soe? Kafé ngon munafék. Neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe nyoe iteubiet rot barat, neupeugah dalam kitab, dalam hadis, riwayat hadis nyan, neuriwayat teumasok dalam kitab nyang na ikeue lôn dan kitab-kitab laén, neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe iteubiet rot barat, mata uroe jih hana item teubiet sebagaimana biasa. Ia lakée idin bak Allah. Watée ikalon ureuëng meuiman ka abéh meuninggai lé mata uroe, itanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn kuteubiet lom peue bék?" "Hai ka teubiet jih kah lagée biasa," neupeugah lé Allah. Meunyoe bahasa tanyoe, bahasa terjemahan. Ha, itu ka teubiet jih lagée biasa. "Meunoe, ya Allah, lôn kulakée idin bak Droeneuh." "Idin peue ka lakée?" "Lôn, ya Allah, lôn duek inoe, lôn sujut keu Droeneuh mantong jeuet. Bah lôn tawaf bak aras nyoe." Aras Allah Taala, makhluk Allah, saboh ciptaan Allah Taala nyang geumeunan deungon aras, mata uroe ipeugah ilakée ibadat inan deuh. Nyan mata uroe iteubiet beungoh, ilôb watée malam, nyoe ka malam bak geutanyoe. Nyoe ibadat jih nyoe. Karena mandum makhluk diibadat kepada Allah, termasuk mata uroe. Jih iteubiet lagée asot. Keu masalah ureuëng geusyukuri nikmat ngon hana, jih mandum itanda. Dudoe iteupeue lé mata uroe, hana lé ureuëng nyang beriman. Keupeue lom, ya Allah, lôn kuteubiet? Meunyoe kuteubiet baroe, ya Allah, na meulihat beutôi. Nyan ipeugah mata uroe. Meunyoe baroe lôn teubiet, ya Allah, mantong bérée. Putra bérée, hai mantong na ureuëng preh lôn. Nan tukon bah preh mantong tingkat lé jeuet minggu. Jeuem nyang na i rumoh tanyoe hana lé. Ureuëng woe bak jameun lom. Listrik hana udeb lé, sapeue tan lé. Ureuëng beurlaku lagée beurlaku bak masa Nabi Adam. Nyoe uroe nyoe bukan, ata nyang hana tom na ka abéh na mandum. Nyoe api ka canggih-canggih, dumpeue ka na, dumpeue ka bérée. Berarti ka keuneuk abéh lah, ka keuneuk seuleusai. Allah Taala ka keuneuk jok bandum. Jatah nyan meunyoe ka abéh, berarti geutôb lé Allah Taala. Geupeuriwa bak thot lé siat. Karena dunia kembali kepada masa awal mulanya. Ipeugah lé mata uroe, meunyoe kuteubiet baroe, ya Allah, mantong na ureuëng mayang. Ureuëng preh leuho. Ureuëng geupreh pajan leuho, bak geungieng mata uroe ka timang, ka ibarat, ka imén u barat, ka imén u barat bacut. Ka leuho, beudôh jak seumayang. Meunyoe kuteubiet uroe nyoe, ya Allah, keupeue? Kan hana lé ureuëng seumah droeneuh, tinggai awaknyan tok. Bak meunan keudeh, ya Allah, iduek lam teupot. Geupeugah lé Allah Taala, ka teubiet. Peurintah lôn ka teubiet. Ipeugah lé mata uroe lagée idin lom, ya Allah, neupeuidin lôn. Dubna treb nego ya, meunyoe dalam masa hari-hari, lhée uroe lhée malam. Donya geulap. Lhée uroe lhée malam hana deuh mata uroe. Nyang tinggai lam donya munafék ngon kafé. Sabab bak ujong teungoh nyang tinggai kafé ngon munafék. Nyan teuka lheueh treun Nabi Isa, ka lheueh wafeuet Nabi Isa, dudoe ureuëng kafé lom. Kafé marata saboh, ureuëng hana tinggai teupeu lé, keujahatan membabi buta. Hana lé huköm dalam dunia nyoe watée nyan. Man pakriban cara, dudoe geupeugah lé Allah, kon meunan bu. Meunyoe memang ikah kapeugah hana ka neuteubiet, nyoe kupeugah bak kah, kubi hak keudroe keuhai mata uroe, ié jih kah teutap payah riwang. Droe payah riwang lam donya. Irji' bima min jihati syi'ta. Silahkan kamu keluar. Nyoe peurintah lôn geupeugah lé Allah, kah teutap payah teubiet. Cuman hana kuyue teubiet rot timu uroe nyoe. Ka teubiet ho rot galak kah. Irji' ma syi'ta. Nyan watée geukheun irji' ma syi'ta, ilingka-lingka mata uroe, iwét keunoe kon, ijak keudeh u timu kon, ijak u barat kon, droe hana ipeudeuh-peudeuh keunoe. Ijak u barôh kon, ijak keudeh u tunong kon, dudoe icok keusimpulan keudroe. Peue teuma icok keusimpulan watée geuyue lé Allah Taala geuyue teubiet ho rot nyang galak jih, ibalek lah arah lé mata uroe. Hai dalam keuheundak Allah Taala cit. Karena geupeugah, wa, bukon tulu'il syamsi min maghribiha, keluar matahari daripada pihak maghrib. Ibeudôh mata uroe ban beungoh iteubiet dari rot déh. Nyan teukeupak. Beudôh ureuëng ka geuteupeue ka kiamat, jak beuet Quran. Ban geumat Quran, meusikrek alif lam hana tinggai lé lam Quran. Watée keuneuk baca, Kaum munafék nyang barokon peugah droe Islam tapi akai hana meuislam, peugah droe Islam buet hana meuislam, peugah droe umat Nabi Muhammad tapi buet meuislam kilat. Nyan uroe nyan deuh lôn. Itu biet rasa rata sagoe, seuuem ureueng na nyang hangeup, na nyang mati. Meuilah nyan teuntang ku. Lheueh nyan pakriban keujadian, lheueh nyan barô geutiup sigohlom nyan, itu biet apui rata sagoe, tutong rata lumbie, barô beureutoh Ka'bah, lheueh nyan barô geutiup sangkakala. Nyan ka jadi kiamat. Kalau seandainya kiamat terjadi, ka jadeh kiamat, bèk ilèe tapeugah jadeh kiamat. Maté teumantong. Apa yang telah kita persiapkan untuk masuk dalam alam barzakh? Na teubayang deh. Seumbahyang tanyoe mantong takeubah, mantong tinggai seumayang, mantong pakriban teutem kaza. Meunyo ka trok uroe kiamat hana peugah lé. Meunyo lam donya na kheun mata kheun mantong jeuet tapeugah persiapan lah. Meunyo ka trok uroe kiamat nyang deuh ikeue mata geutanyoe teungku, syeuruga neuraka. Kalau seandainya kiamat telah nyata, persiapan kita apa? Nyoe ilong susah putih. Bèk neupike mandum tanyoe kafé. Na salah tanyoe mandum deungon Allah. Leubeh-leubeh tadeungoe hadis Jibril nyang neupeugah bak Rasulullah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun nyang cukup luwah geupeugah lé Allah, teumpat geukeubah ureueng beriman, manusia nyang beriman. Tanyoe nyoe mantong tameuiman ngon Allah. Tanyoe mantong tameuiman ngon Rasulullah. Tameuiman geutanyoe deungon Al-Quran, deuh tapeugah droe tameuiman. Tapi nyang meujadi keusalahan, wa lam yuqda biqadaillah. Tanyoe han tatem peubuet peurintah Allah. Peugah meuiman, meuiman keu Allah, peurintah Allah han tapeubuet. Tameuiman ngon Nabi, nyang Nabi benci mantong tapeubuet. Tapeugah tameuiman ngon Quran, Quran nyan han tatem amai. Tapeugah tapatéh uroe kiamat, ngon desya tanyoe mantong takeureujakan, mantong galak keu desya. Desya han geubi peubuet kareuna meudaleh ngon neuraka. Peugah patéh kiamat, desya mantong tapeubuet. Pat iduek patéh kiamat meunyoe mantong na desya sajan teuh, han tatem taubat. Meunyoe desya mandum na, tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, uroe kiamat na syeuruga. Seudangkan ibadat gohlom geutanyoe keureujakan seucara sempurna. Tapeugah droe ureueng beriman, tapeugah droe tameuiman ngon Quran. Ngon ureueng sampoe rumoh gohlom tapeugah haba, beungéh ka thon ngon kau likot, euntang uroe nyoe tanyoe gohlom tapeugah haba. Tapeugah droe ureueng meuiman taikot Quran. Harta riba, pat nyang na harta riba na bak geutanyoe. Harta syubhat na bak geutanyoe. Iman peue lé bak geutanyoe? Meunyoe lagèe nyan akai riba, gohlom abéh ku. Dalam rumoh tangga, lakoe hana tanggong jaweueb agama keu aneuk. Ka seumayang, ka seumayang, hana ka seumayang tan. Ka beuet, ka beuet, hana ka beuet han. Tugaih gobnyan geujok di putra lakèe lé aneuk meunyoe na. Óh lheueh nyan ima pih lakèe haba nyan. Man saboh rumoh geutanyoe ka tapeubuet desya. Nyoe bala. Bala nyang paleng bagaih na dalam donya, Allah geupeumudah tanyoe tapeubuet desya. Meunyoe tanyoe ka mudah bak tapeubuet desya, hana lé meurasa ngeuri deungon neuraka, nyan beutanda azab itu sudah dipercepat. Bala paleng rayeuk dalam udeb tanyoe bukon lidah tapakèk bak meupat. Azab Allah Taala nyang rayeuk keu tanyoe, tanyoe na Quran di rumoh tapi hantom tabaca, bèk ilèe tamai meutabaca tan. Azab nyang raya dalam dunia nyoe, tanyoe geumeuislam lé Allah bak babah, tapi Allah han geubri keuseumpatan geutanyoe untuk beribadat. Untuk apa kamu mengakui Islam? Kenapa kita tidak beribadat? Nyoe timang-timang atau meudoa. Leubeh-leubeh panitia dakwah malam nyoe. Tanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, berarti tanyoe tapeugét Maulid nyoe untuk taperingati Nabi Muhammad nyang menghadirkan, ngon sabab hadir Nabi Muhammad, hadir sembahyang lima watèe. Bèk roh tanyoe singoh beungoh ureueng hana seumayang. Tapeugét Maulud ubé raya, takhôi ureueng rata sagoe, tapabéh péng meujuta-juta. Rupanya lé geutanyoe taneuk lawan Allah Taala. Nyang ka jeuet neupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun Allah Taala peugét untuk geuneuk ureueng beriman, teutapi jih han tem jalani peurintah Allah. Tanyoe mandum na ma teungku, tanyoe na ayah teuh. Neuci tanyong bak peurasaan droe teuh. Soe di antara geutanyoe? Nyoe geutanyoe nyang na lam kawan nyoe. Peue roh geutanyoe ureueng hana kheun keu mak meusigoe? Ci tunyok jaroe siat lam kawan tanyoe nyang hana pernah tapeubuet desya meubacut keu mak teuh. Seulama jeuet lam donya, ék tajamin tanyoe hana tapuih até ma teuh meusigoe? Ah, ék. Rata rumoh na aneuk durhaka ngon mak. Rata rumoh na aneuk durhaka ngon yah. Ma geupeugah aneuk di asé, yah geumiyue aneuk di atrét. Itanyoe na aneuk, itanyoe miyue beutatée, tanyoe aneuk gob. Lam Quran geupeugah, Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin. Bèk kapeugah haba barangkaho ngon ma keuh, geupeugah lé Allah. Kahoreumat ma keuh, kasayang keu ma, kasayang keu yah. Leubeh-leubeh ma ngon yah nyang ka tuha. Putra nyang muda kajok hai aneuk meutuwah keu ma keuh. Kaingat jasa ma, jasa yah, ngon gara-gara na susah payah ma ngon yah keu gata hai aneuk meutuwah, sehingga gata trok dalam donya. Hék that ma tanyoe, hék that yah tanyoe. Nyan bak geumita jeulamé jameun geujak jok keu ma geutanyoe. Rab ikab lé-lé rimueng bak gakoh, bak bukon bak gakoh awé ulée. Han sép jeulamé. Meunyo yah tanyoe ureueng jak ulée, bak geujak pat boh jeureunah, tujoh goe ka itugom lé rimueng hana rumpok. Watèe nyan nunggu, yah tanyoe nyang jak u laôt. Padum goe ka beucok bot keu laba laôt. Meunyo hana soe tulông geuhnyan ka lham geuh. Nyan sagoe lom geumeunikah ngon mak geutanyoe. Meunan cit lé mak geutanyoe. Cukôp jra geuh bak geupeutheun droe sampoe jeuet keu ma geutanyoe. Bak geuhadapi suasana lain sebagainya. Meunyo roh dek yah tanyoe supir moto, nyawöng geuhnyan bak tikungan jalan, bak seutiô. Cukôp hék bak geuhnyan. Makanya Allah Taala geuyue ingat jasa nyoe. Meunyo tanyoe han tadém syukur di ateueh nikmat ma ngon yah nyang ka geubri keu geutanyoe, Allah juga han geuteurimong geutanyoe. Tapeugah tanyoe le that ibadat, ibadat nyoe, ibadat jih dum tapeubuet. Tanyoe ka lheueh tajak u pulan, ka lheueh tajak u pulen, ka lheueh tapeujok nyoe, ka lheueh tajok jih. Tapi keu ma teusapeue tan tajok. Ma geutanyoe teuingat geutanyoe sabe weueh geuh. Uroe kiamat tamong lam nuraka wailun. Kiamat nyoe ka toe. Dan geutanyoe tailah daya bèk jadeh kiamat. Ureueng nyang ilah daya dak jeuet bèk ilèe kiamat, nyan beutanda kamu belum siap bertobat kepada Allah. Lagèe ureueng han siap ngon maté. Maté beurangkasoe maté. Yo ngon hana yo teuh, maté nyoe teutap jadeh. Maté nyoe teutap trok bak geutanyoe. Tetapi yang jadi persoalan, pakon yo that keu maté? Karena kita takut dengan dosa. Man rabbuka, geutanyong dalam kuburan. Pakon geutanyong man rabbuka? Karena geutanyoe ka takheun asyhadu an la ilaha illallah. Karena geutanyoe ka takheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geutanyong lé malaikat deungon, "Man rabbuka?" Toh Tuhan kah? "Man nabiyuka?" Toh nabi kah? Óh lheueh nyan ka lheueh tapeugah lé geutanyoe. Putra takheun lé geutanyoe, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina." Geutanyong lé Allah, lé malaikat deungon lam kuburan, "Ma dinuka?" Peue agama kah? Óh lheueh nyan ma imamuka, nyang toh imum kah? Ka lheueh tapeugah, "Qur'anu imami, Ka'batu qiblati." Óh lheueh nyan tapeugah lom, "Mukminina wal mukminat ikhwan." Mandum ureueng mukminin dan mukminat nyan saudara lôn. Nyang nan syedara teungku berarti han geubri paké. Nyan pengakuan dalam iman. Kejadian uroe nyoe geutanyoe tameudawa ngon saudara, bahkan ka tameuputoh-putoh hubungan silaturahmi. Adoe ngon aduen hana peugah lé, gara-gara dawa bak ureueng pusaka baroesa. Óh lheueh nyan ma ngon yah hana peugah-peugah haba lé nyang gét. Aneuk ka imeudawa. Iya aneuk ka imeudawa sabe keudroe-droe. Apa dawa, adoe dawa ngon aduen, apa dawa ngon keumuen. Lé a ka dawa ngon aduen. Nyoe teungku ka sabe-sabe. Nyoe neupike kon bala. Bala geupeugah lé Saidina Ali. Toh nyang geukheun deungon bala? Kita melakukan perbuatan dalam dunia tidak sesuai dengan kejadian perintah dalam agama, han sesuai dengan syariat, maka ini dianggap musibah terbesar dalam udép nyoe. Nyoe mantong na keuseumpatan untuk tataubat. Syedara meutuwah, kehadiran Nabi Muhammad dalam dunia nyoe hanya menyatakan syariat Allah yang sebenar-benarnya. Nabi ka lheueh geupeugah, "Trok lôn lam donya kon lôn jak peurunoe ureueng droeneuh paké. Trok lôn dalam dunia untuk lôn jak peusapat até ureueng droeneuh nyang bahwa geutanyoe saboh syedara." Lam Quran geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bèk roh gata, hai manusia, pengkhianat, pendusta dalam agama. Toh pendusta dalam agama? Aneuk yatim na lam gampông, geutanyoe hana taniet na awaknyan. Ureueng gasien na dalam gampông, tapeuhina ureueng gasien uroe ngon malam. Ureueng gasien teungku ladôm kon peureulèe péng, igat nyan geupeureulèe sagai na. Takira na, tabi gaséh sayang, tabi peurhatian, ék na nyang gaséh. Aneuk yatim hana peureulèe péng, lôn ureueng udép ngon yatim. 8 thôn ka nyan total, 8 thôn peunoh total lôn udép ngon aneuk yatim, ngon aneuk ureueng gasien. Lôn nonton di dayah. Lôn kalon aneuk yatim kiban, lôn kalon aneuk mutui pakiban, lôn kalon aneuk ureueng gasien pakiban, lôn kalon aneuk miet nyang hana lé saboh na pakiban. Ijih ma ina, yah ina, tapi ka geujak saboh saho, tinggai jih lam donya hana soe peureumeun, dudoe geucok lé ureueng geujak jok bak lôn. Ka geujak tiek i keunan. Ilôn kuteurimong, han kuteurimong, até hana keuneuk tueng, até keuneuk tueng, garab-garab hana keuneuk tueng, bi, oh, watèe bi hana kutueng. Ilôn kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad, malèe kusami hana kutueng. Walaupun lôn peugöt syarat macam-macam, lôn peugöt peraturan macam-macam, nyan supaya bèk gagal that dalam kehidupan. Hék that mak bak lôn mita péng. Lagèe droeneuh mita péng keu aneuk, adak sakét keu ilôn payah kujak. Droeneuh na aneuk, ilôn na aneuk lôn. Meusé droeneuh mak, kaum mak ataupun kaum yah, droeneuh hana breueh i rumoh singoh beungoh. Malam nyoe, teukeudi sakét neuh meusé, sakét neuh, pilek, demam, meuriang neuh. Péng hana singoh beungoh aneuk neujak sikula. Tapi bak tadong-dong bunoe idéh bak simpang, na tadeungoe beurita, ipeugah lé ureueng, soe jak tem cok kubeue droe geutanyoe idéh. Kubi péng, nyoe hai kuwak cok lé. Soe tem peuék ié lam blang lôn siat. Nyoe meunyoe teukeudi ék ié lam blang kubi péng meu 20 ribèe. Nyan langsong geuseuôt lé yah nyang hana péng nyoe, ka jeuet. Nyang beutôi neupeugah. Nyoe teuma neubi péng soe nyang peuék ié lam blang droeneuh, beutôi. Soe tem jak tôb ié lam peuneulah lôn siat. Igat nyan teukan buhak kan le péng, tapi han geureumpok jak. Igat nyan peuneulah padé payah tôb. Meunyoe ureueng hana péng, adak teungoh malam, han deuh geungieng ateueng, han jeuet geuplueng, geu-eum. Eh, peureulèe péng sibeungoh-beungoh. Adak sakét geujak, peureulèe péng keu aneuk ijak sikula. Ilôn ka lagèe nyan cit. Adak pih geuh nyang sakét geuh, meunyoe teukeudi ureueng ék u, adak mumang-mumang geuh, sibak bak u geuh ék, paleng kureueng na péng 10 ribèe. Aneuk geuh teungoh beungoh ijak sikula geujok 5 ribèe sapoh. Tanggong jaweueb nyoe teurasa. Idroeneuh neupeugah, peureulèe péng keu aneuk, ilôn pih peureulèe. Idroeneuh limong boh aneuk di rumoh, ilôn 500 iboh. 500, nang keujeuet bèk na peugah-peugah, hék that mita péng, hék kudeungoe lôn nyan. Idroeneuh peureulèe péng 100 ribèe mungken ka sép di rumoh siuroe simalam. Lhèe ploh juta iboh. Mai 500. Breueh lom siuroe 10 boh sa. Na ureueng geutelepon, "Nabi, na breueh bèk hana." Oh, jih, biar na lôn kirém breueh keunan na 10 boh sa. Nyang geutelepon lôn poh 9 beungoh, ka jih, alhamdulillah, lôn peugah. Nyan ka na breueh udah ya jih. Jadi, biar kan nyang ka abéh breueh nyan lôn peugah. Gèt, singoh beungoh kutelepon, "Bang, breueh baroe ka abéh." Breueh dah ka abéh, hai breueh neukirém 10 boh, 10 boh sa baroe. Ka abéh. Ka, geupike geuh nyan lôn kupeubloe. Meungeureutoh ureueng pajoh 10 boh sa dit engkot. Boh watèe pajoh, aneuk manyak pajoh. Eungkot 40 kilo, 35 kilo lam siuroe. Padub eungkot sikilo leubeh nyoe mina bloe keudè, leubeh-leubeh musém buleuen Maulud lagèe nyan. 50 ribèe leubeh eungkot sikilo. Man kali 40, padub bèe. Nyan gohlom jajan, han kujok jajan, icok ata gob, jak mutang rata sagoe. Awaknyan ka kupeugah tanggong jaweueb lôn. Maka persoalan nyoe, ilôn karena kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad. Nang keujak hana kupeugah, kubrat barang-barang ka tho. Oh, lôn peugah-peugah lôn ayang-ayang, kulakèe péng bak ureueng, meunyoe geubri ka geubri, hana geubri ka hana. Mai lôn seulama ék kujok mantong kujok keu awaknyan. Meunyoe ka hana kuteupeue bilék nyan kupuwoe kuajok bak mai lah. Hai daripada deuk sajan lôn, kan ka kujak woe. Geupeugah lé ureueng bèk neutôb, bak biya dayah nyoe sayang awaknyan. Oh, meunyoe sayang, buka pintoe droe-droe, kubi keudroe. Oh, bèk, bèk pakai biya. Kiban cara lé ureueng Islam nyoe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bèk roh tanyoe ureueng dusta agama. Ureueng tiep-tiep boh aneuk yatim, ureueng tiep-tiep boh ureueng gasien. Khanduri ubé raya lam gampông, aneuk yatim lam gampông hana rupa pajoh khanduri nyan. Tanyoe tapeugah khanduri, tapeugah pesta meusé gampông. Barangkasoe nyang peugah pesta. Jareueng teungku tangieng gampông. Adak jeuet bèk na lam gampông nyoe beuh. Andai kata na barokon nyang malam nyoe lôn peuingat neuubah piôh peuraturan. Neupeugah khanduri lam rumoh, neupreh pintoe barô aneuk neuh, neupreh dara barô aneuk neuh, neusie leumo teungku. Trok 100 kilo sie leumo neutagun lam gampông, neungieng jabé. Rata sagoe, aneuk yatim lam gampông, ireumpok deuk teungku. Jih, uroe khanduri i rumoh tanyoe, meuribèe droe ureueng trok u rumoh tanyoe, aneuk yatim lam gampông hana ireumpok rasa até. Peue teuma ka tapeulaku? Hana soe jak jok, hana soe pih. Hana soe, hana soe jak jak. Ma aneuk yatim ladôm han geujak bak khanduri, tapeugah di tanyoe ka nyang hana ikot pakat. Kon, ikat nyan meunyoe geujak bak khanduri, na bu seulama bak khanduri nyan. Ka aneuk ka nyan ka hana tajok nyan. Ureueng gasien han geujak bak khanduri tanyoe, hana geuteupeue mé. Andai kata geujak, jeuet lah ureueng gampông hana payah mé sapeue. Geumagun-magun, geuseumeurah-seumeurah inan. Bu dia teupeu, aneuk di rumoh na lhèe boh, peue tajok? Peue na tajok bu dia? Na tajok bu bak yah bak ma. Sigohlom trok jamé, nyoe pat hai kak, nyoe pat bang, neubungkôh ilée baju sapo, neupuwoe u rumoh ilée. Ureuëng droeneuh hana neuwoe u rumoh, sayang deuh aneuëk miet. Jareueng teungku, bahkan tan tom ku-eu lé lawét nyoe, ureuëng bungkôh khanduri jak jok u rumoh aneuëk yatim, jak jok u rumoh ureuëng gasien. Na ureuëng tuha lam gampông nyang han ék geuteubiet lé, geuteupeue sagai khanduri ubé raya lam gampông. Tapi hi gobnyan geucom bèe kuah, peue teuma ka tapeugöt. Geutanyoe khanduri tapeugah taneumita rahmat Allah, rupanya na laknat nyang dalam waktu nyang sama. Rhot ie mata ureuëng tuha jih han beureukat khanduri geutanyoe. Nyan neubeubah baju, ubah nyoe akhlak-akhlak nyang ka lheueh nyoe taubah. Bèk sampai tapeugah Maulid Nabi. Watèe tapeugah ata modern nyoe pih salah. Meunyoe cerita Maulid Nabi ata nyan peureulèe tateupeue, tetapi nyang brat mendadak akhlakul karimah nyang Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Teuladan Rasulullah, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Allah geuyue ikot geutanyoe ata nyang na bak Nabi Muhammad. Ata nyang na bak Nabi, tanyoe umat Nabi Muhammad geuyue cok ata nyang na bak Nabi. Peue teuma nyang geuyue cok lé Allah? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Peubeutôi agama Allah, bèk jeuet keu peundusta. Óh lheueh nyan tabligh nyang ka tateupeue geuyue peutrok bak ureuëng laén, bèk tajak som lé geutanyoe. Óh lheueh nyan fatanah, amanah, bèk jeuet keu peungkhianat geutanyoe. Fatanah, beurôh tanyoe ureuëng ingat keu kiamat, beurôh tanyoe ureuëng ingat keu maté. Soe nyang tem cok ata nyoe, kon man geumureueng. Peugah umat Nabi Muhammad, peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Meunyoe umat Nabi Muhammad, man saboh gampông nyoe umat Nabi Muhammad. Tapi kon bak geutanyoe peugah, Allah nyang tukang akui. Peue neukheun lé Allah, "Liman kana yarjullah." Kon mandum nyang ka ipeugah droe umat Nabi Muhammad kuteurimong meunan geupeugah lé Allah. Sabab meunyoe Allah ka geutueng tanyoe keu umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bebas bak neuraka, Nabi Muhammad han ipajoh lé neuraka, umat Nabi Muhammad nyang geuakui lé Allah. Umat nyang ka geuakui sebagai umat Nabi Muhammad lé Allah, ureuëng nyan juga han ipajoh lé neuraka. Nyang teuh ureuëng nyan liman kana yarjullah. Ureuëng nyang sabe-sabe geuharab bantuan Allah. Kon ureuëng murtad na, kon ureuëng syirik. Liman kana yarjullah wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha. Ureuëng nyang sabe dalam buet göt, meunyoe rhot dalam buet brok, bagah-bagah geutaubat. Nyan nyang nyoe umat Nabi Muhammad. Maka hana rôh tanyoe. Mai droe Nabi nyang rôh. Ilôn sama ngon droe cit. Ma meusti na peugah bak kamoe, nyoe kupeugah nyoe, ngat tathèe droe teuh. Ngat tateupat pat salah. Ilôn kuakui droe ku salah. Nyan keuh jeuet kuteupeue droe ku le desya. Tiep malam adak hék ku han ék kujak teuthèe lidah teugadang. Meuha-meuha teukeudeh. Ban trok han tarumpok meudong pih. Hai ka sayong. Bak jalan meudong ka ikarat. Abian jak u baga. Ipike lé jalan kée jalan nyan. Na ka teupeue lé awak droe ka telepon-telepon di gob ka ipupok lé gob. Sang-sang kon watèe ikarat-karat lé awak nyoe yue jak u bagah droe. Abian jak u bagah nyoe kamoe nyoe teungoh preh droe nyoe. Pakon ka preh lôn? Nyoe ka rencana kamoe pajoh khanduri bersama. Dari Jeunieb keu pajoh u Maghreb u Caleuek bangai sakét. Kok meuhai bu? Minyeuk meuto beudôh. Nyoe iboh ka? Meunyoe sekedar jak pajoh bu Maghreb keunoe u Caleuek, engkoh minyeuk meuto beudôh, hék beudôh. Nyoe inoe hat ka ikheun seulamat pagi, itanyoe bantai gohlom upat. Awak peusapat donya, inoe hat gohlom barô poh 12 malam, nyan ka ikheun seulamat pagi awaknyan. Rupanya awak nyang picrok donya han sép malam, malam-malam ipeugah keu uroe. Nyan ban keu donya nyoe rupanya. Nyan teuh geukarat-karat lé ureuëng ka susah teuh keudeh. Nyan ban trok hana meudalam buleuen apa, ka ipersilahkan. Tantang ka nyoe keudeh. Ka ipreh lé tandong meusiat. Nyoe kupeugah bak awak droe ku, ku bèk lé. Dan kupeugah bak ureuëng nyoe, na keunoe peucu. Oh, nyan dari ideh yue jak keunoe, barô kuduek phui beuet ie, di beuet ie ka yue treun. Kan tok ipeuayah-ayah teuh. Lé beuet ie, beuet kueh nyang ipeuduek inan, abian jadi, barô keunoe mat glah, abian treun. Nang keujah aku tem treun meunoe berigen ku. Artinya geutanyoe sibok teuh, sibok ngon keuadaan. Segala macam permasalahan nyang na bak geutanyoe. Ilong lôn jak-jak lôn meu'ah ngon awak nyoe karena kuteupeue droe kuteupeue le that dosa. Nabi neupeugah, ureuëng nyang tem geusuek ulée aneuk yatim, nyang tem peukhém aneuk yatim, teunang ngon gara-gara trok tanyoe, teunang ngon gara-gara tageusuek ulée lé geutanyoe, meurasa jih nyaman. Peue teuma neupeugah lé Rasulullah, Allah geupeuampon dosa ureuëng tem geusuek sadub ngon ôk di ateueh ulée aneuk yatim. Kok seutôt-seutôt nyan baru teungoh malam, keuneuk seumayang sunat 1000 rakaat seumalam, nyan lé, keuneuk meuseudeukah meujuta-juta, hana péng. Tapi karena kuteupeue droe kusalah, le that peue lôn salah deungon Allah, jai that watée lôn nyang kupakée lam donya nyoe, kadang-kadang hana teuingat lôn keu Allah, kon kadang, si hana teuingat teulalée droe teuh. Nyoe keusalahan nyoe meusti taakui. Cara lé geutanyoe bék boh-boh umu, kon ka teuntée udeb teusabe-sabe lam donya nyoe. Maka keupada gata nyang muda-muda, ci peugét Baitul Mal gampông dia. Meunyoe lam gampông tanyoe udeb sosial lagée tapeugét malam nyoe, nyoe malam nyoe takheun na tajok ija krông na dua krée, lé pane calék ya jok ija krông. Na kurupai lakée. Tadroe. Nyang mita peuleueh kadu na jauh. Nyang meujeuet na geupeumilu sabe-sabe. Idroe pun jeuet tiep uroe pemilu, peugah ngon le seudeukah kan nyan. Nah, sama nyan teuka pemilu nyan tiba-tiba meunoe peugah, kalau ada orang dalam dunia ini tiba-tiba baik, berarti dia caleg. Nyan ituléh bak status. Kubaca droe kubak HP. Kalau ada orang tiba-tiba dia jadi baik, berarti dia itu caleg. Kiban ni komen. Kiban jeuet keu status. Sang mungkin na caleg barokon bék ilée tapeugah geubi saleuem keu gob tanyoe bi nyang geuteu'oh. Até ka troh pemilu ka assalamualaikum keu nyang that. Nah, barokon hantom geukhém, deungon ka geupeukhém-peukhém ureuëng, oh nyan caleg. Adakala ka kureueng waras, macam. Teuma na teutoe pemilu lagée nyoe kan teuka toe pemilu, makmu na yatim. Pat nyang na mulai ka troh ureuëng nyang geumé jagrong teugiak jok keu yatim. Mang dapat ka pemilu tiep uroe. Cit ka meunoe teungku lam donya nyoe. Sebenarnya geutanyoe hana payah meunan-meunan that. Nyoe bak buah ureuëng nyan, geutanyoe bék teuharab bak gob. Meunyoe udeb sosial nyang neupeugah lé Nabi, hana peue-peue teungku aneuëk tanyoe yatim, na dua ni dua empat meulasang. Teukeudi na aneuëk yatim nyang ubit mantong lam gampông nyang mantong ijak sikula hana pai lakée péng jih, nyan mulai malam nyoe kupeugah, jak u rumoh keuchik deungon. Nyang keuchik nyan geulantoe yah kah. Meunyo han geubi ka lapor bak Allah, ka peugah bak Rasulullah. Peue ka hék that keuchik, hana peue pulang stempel tapi laén. Tapi insya Allah tanyoe tajok. Hana pak keuchik i rumoh nyan ka jak bak rumoh sek deh. Hana sek deh ka jak bak tuha peuet. Bék ka jak rumoh Teungku Imum sampai. Teungku Imum sama hana leueng that gaji. Meunyoe teukeudi pih hana keuteumé ka jak bak ketua pemuda nyang dua. Nyang kah bék meureueng-reueng rumoh sikula. Bék ka berusaha mak. Meunyoe udeb Baitul Mal lam gampông, sibuleuen tatarek péng mantong 10 ribée rata rumoh, bék mandum ureuëng, 10 ribée sapo per rumoh nyang na inoe di Meulasang blang nyoe, nyang na di gampông blang nyoe. Até teungku tajok keu aneuk yatim tiep buleuen, jok breueh beuo, jok péng bacut. Tapi nyang tanyoe teungku ka hék kupeugah peuman gohlom jalan-jalan. Sampai pajan ata nyoe tapeujalan, insya Allah sampai barangkajan kupeujalan ata nyoe. Seulama mantong ék kujak, kujak sabe. Seulama mantong jeuet kupeugah, kupeugah sabe. Meunyoe hana ureuëng deungoe, hana weueh di até. Karena lam Quran ka lheueh geupeugah, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah." Lheueh kupeugah hana soe deungoe, Allah Taala ka lheueh geudeungoe ata lôn peugah, lôn ka lheueh lôn sampaikan nyang geusampaikan lé Allah. Seubahagian nyang jeuet lôn peubuet, lôn peubuet keudroe lôn. Meunoe tanyoe teungku geuyue amalkan agama nyoe, ubé-bé ék tapeubuet. Meunyoe reuncana tapeubuet mandum han ék meunyoe sidroe teuh, tameubantu-bantu bacut-bacut sapo. Meunyoe udeb péng 10 ribée per rumoh, geukeulola beugét lé gampông, nyang tanyoe hana paleng payah preh bantuan. Na aneuk yatim nyang ka reuhung rumoh lam gampông, cok péng nyan bacut jak bloe seng dua ôn jak péh bak rumoh aneuk yatim. Selesai. Nyang tajak lapor po nyoe, talapor po nyoe keupeue? Nyan hana jadeh keujadian meunan nan tugaih, gara-gara tanyoe dengki. Gara-gara lam até tanyoe, iteubeudôh peunyakét dengki. Nyoe teuka kupeugah droe keu lagée meunoe, na ureuëng geumeusaha. Meunyoe bit jalan ata lagée biya peugah, ka seunang that aneuk yatim lagée nyoe. Ngat bék seunang aneuk yatim nyoe tok, na meudoa ka umat lakoe droeneuh. Hai ngat sigoe ata santong. Até na ureuëng pakat jok péng keu keu aneuk yatim, pakat mita péng keu aneuk yatim keu ureueng gasien, neujok u paga. Sabab goh lom teuntèe péng droeneuh jok nyan icok lé aneuk gob. Malam nyoe neujok singoh beungoh maté droeneuh. Malam singoh péng droeneuh iwoe u rumoh droeneuh lom. Sabab aneuk droeneuh jok keu aneuk yatim. Panitia nyoe akan jak jok bak aneuk droeneuh cit. Inilah rahmat kasih sayang, kebersamaan nyang na dalam Islam. Meunyoe tameutem-tem bagah, meunyoe mandum seluruh Aceh, ureueng Aceh geutem bi péng 10 ribèe saboh. Meuseu malam nyoe, maka malam nyoe ida peugah, seluruh Aceh ureueng geujok péng 10 ribèe saboh. Nyang bèk peugah hana péng. Lôn 10 ribèe, droeneuh 10 ribèe. 10 ribèe saboh, seurentak tajok, tapeugöt nomor rekening nyang beutôi, bak soe tayue mat, kirém 10 ribèe saboh. Ureueng Aceh 6 juta droe, nan teudum meureumpok péng malam nyoe. Kon 10 ribèe saboh, 10 ribèe saboh tajok, 5 ribèe saboh jeuet tajok, takirém bak rekening, rekening nyang satu, seluruh Aceh ureueng geujok. Na péng mak meunyoe tajok lhèe 5 ribèe saboh, meureumpok péng malam nyoe 30 miliar. Tajok 10 ribèe saboh, meureumpok péng 60 miliar. Pakon? Ureueng Aceh 6 juta droe. 10 ribèe takali 6 juta, 60 miliar lam deungon meureumpok péng. Keu soe taneuk jok péng 60 miliar nyan? Kan jeuet taarahkan dudoe. Nyan ka jeuet meunyoe Islam nyoe kompak, bèrèh. Tapi uroe nyoe han jadèh lé kompak. Pakon? Cemburu sosial rayeuk, dengki rayeuk. Óh lheueh nyan tanyoe hana lé rasa peduli antar sesama. Ka bahaya. Ilôn karab tiep malam, kan karab tiep malam na kupeugah. Hawa teuk lagèe nèk tanyoe bloe kapai jameun. Ban deuh geumuprang luka rueng geumantong, mantong leumba mata geuipoh di Jepang, geureumpok seumiké geubloe pesawat dua boh. Pesawat geubloe ngon kai tangen. Ngon breueh saboh geunggam. Mantong na tinggai péng geucok geupeusapat, geujak bloe kapai jameun. Nyan beuhi nanggroe keu nanggroe kaya, bèk ipeuhina lé bansa luwa. Nyan ban inék tanyoe awai. Bak tanyoe hana lé buet nyan. Leubeh-leubeh na ramé aneuk yatim lam gampông, aneuk yatim hana soe uroe jameun. Nyan jih hana tatuju sagai-sagai. Nyoe meuseuti dia tanyoe tapeugah nyan hana tatuju. Mangat that aneuk yatim. Aneuk yatim rata-rata meureumpok seudeukah, yatim keu jameun soe peurumoh tan. Meunyoe nyoe tapeuteubiet nari teungku, tanyoe berarti hana takui na aneuk droe teuh. Ilôn lôn peugah, nyoe tanyoe meusti jalan, pajan tapeujalan teungoh tabincang, teungoh tabincang bacut-bacut. Meunyoe teukeudi meureumpok geutem ureueng 10 ribèe saboh geujok seluruh Aceh. Malam nyoe teungku, lahé dayah raya saboh Aceh. 60 miliar nyan tabloe tanoh tapeugöt bilék, aneuk yatim ureueng, aneuk ureueng gasien keunan jak beuet. Kan selesai masalah. Leubeh-leubeh ka tapeusapat ka trok sithon sibuleuen tiga. Meureumpok péng 70 miliar leubeh. 2 thon, saboh triliun koma peuet meureumpok péng. Man kan lheueh tapeugöt dayah. Rata sagoe jeuet tapeugöt, moe kula jeuet tapeugöt. Nyang tak péng peumeurintah, tak péng, péng bak po nyoe, péng bak po jih keupeue. Lagèe-lagèe hi tanyoe hana geubi sapeue lé Allah. Tanyoe ka mangat, gadoh meudahe bagoe, tiep uroe gadoh peugöt droe keu bansa gasien. Asai ka uroe tanyoe ka pike, nyoe ho tatiep proposal, ka lagèe bui seulawah. Asai ka beungoh ibu nyan ka tijik aneuk-aneuk jak dong jak preh pisang. Até ka ibi lé ureueng meurupah-rupah bagi treuk. Nyan meunyoe deuk keudroe lam uteuen hana bagi ibu nyan. Lagèe manok lam gampông na. Manok nyan teungoh geumireuh sabe keudroe-droe, nyan hana bagi-bagi nyoe. Tateubiet geutanyoe po rumoh dak tiek breueh luwa meusaboh reugam dak tiek neukot, ubena aneuk icetong. Nyang keujeuet ureueng Aceh göt deuk. Até deuk nyang göt kai deuk. Nyan gotong royong bagoe. Nyan kana ju watèe ka lheueh-lheueh bantuan lagèe baroesa ka dawa. Ka paki, nyang ka that takée ka ijok gaji, ka pulan, ka pulen, ka dawa. Hana tateurimong syukuri nikmat Allah. Seumoga ngon beureukat maulid malam nyoe, tapeugöt maulid malam nyoe, beuneubri lé Allah, walaupun tanyoe hana malem-malem teuh that, hana tareumpok beuet panyang-panyang that, beurôh geutanyoe beugeupeuroh lé Allah, beujeuet keu umat Nabi Muhammad nyang seunantiasa siang dan malam mengharapkan ridha Allah wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad nyang beutôi, ureueng nyang patéh na kiamat dan geupeugöt peusiapan untuk geujak bak uroe kiamat. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Meunan kheun Saidina Umar. Lahé tanyoe lam donya, tanyoe udép keu lam donya. Lahé lam donya, udép tanyoe seubeunarnya bak uroe kiamat. Peue geukheun lé Saidina Umar? Donya geupeuna keu geutanyoe, geutanyoe geupeuhadir lé Allah Taala bak uroe kiamat. Kheun Saidina Ali, "Ad-dunya darul amal." Dan donya nyoe keurija, wal akhiratu darul jaza, uroe kiamat singoh geubalah bandum peue nyang tamé lé Allah. Peue nyang tamé keunoe lam donya nyoe geubalah lé Allah. Tanda umat Nabi Muhammad nyang beutôi, nyang ka beutôi siddiq, tabligh, amanah dan fatanah, wa zakarallaha katsira. Tanyoe han tadeb lawan Allah walaupun dalam keadaan terpaksa. Nyan lagée nyan cara, seumoga beuneubri lé Allah keu geutanyoe mak dan ayah, dan beugeubri lé Allah keupada aneuëk keuturonan geutanyoe. Seumoga, wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue na tuntutan bak Allah uroe kiamat? Ho, tahu lé teuka uroe kiamat. Kan nyang golom kiamat, ha, ada pula. Peue na tuntutan bak Allah uroe kiamat? Keu ureuëng syik nyang ka lheueh geujok aneuëk bak didikan, tapi aneuëk nyan han item patéh peurintah Allah, terutama seumbahyang limong watée. Sidroe ma, sidroe ayah ka lheueh geucok aneuëk geujak jok u dayah, geupeubeuet aneuëk nyan ka beutôi geujaga, ka lheueh geujak jok bak teumpat peundidikan, tapi aneuëk nyan até iwoe dayah han ipeubuet peurintah Allah, bahkan meuseumayang tan. Jak beuet na, na tajok u dayah, na 15 uroe. Hai dudoe ka iwoe. Nyan ikhlas ureuëng syik. Ha, nyan le peutanyaan uroe kiamat. Karena Allah ka lheueh geupeugah lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk ma ngon yah nyang na aneuëk, bahaya rayeuk ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang ka lheueh geumeukawen geubri aneuëk lé Allah, geubri keuturonan. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi nyan hamba Allah. Teukeudi maté ma maté yah, law taraku neupeugah lé Allah, maté ma maté yah. Law taraku dzurriyyatan dhi'afa, maté ma maté yah, takeubah aneuëk lam donya, aneuëk tanyoe hana ituri agama. Allah tan ituri, Nabi han itusoe, agama han item jaga. Nyan kiban aneuëk nyan khafu alaihim, donya akhirat ma dalam bahaya. Ka lheueh tajok u dayah, iwoe, jak jok lom. Tajok lom, iwoe lom. Jak jok lom, bék lé tawoe u dayah, beuet sigoe ngon jih ju. Nyan iwoe. Ha, bék gadoh na tanyong kiban cara, abi aleuem jak intat ka iwoe lom, meunoe bang, meunoe mak, ngat bék iwoe lé, nyan sira jak intat jih, droe-droe na ju neujak. Neuboh bajée keu jih saboh tah, neuboh bajée ureuëng droe saboh tah saboh, neubloe tong keu jih saboh, neumimari droe saboh. Neujak keudeh u dayah, neumeureumpok ngon pimpinan dayah. "Teungku, nyoe sinyak lôn ka kupeuriwang lom. Awak lôn hana kuwoe lé, neubri bilék saboh. Sabab meunyoe kuwoe awak lôn, iwoe jih likot." Nyan iwoe lé, pakon ka sapat ngon mai. Sabab di dayah ku kawoe kah, teuingat ku mak ku. Teuingat keu ayah ku. Nah, kubloe rumoh nyang kana, ha, jak peugöt bilék ju keudeh u dayah. Duek jih di lam dayah. Nyan han tatem nyan. Berarti meunyoe han tatem, han tatem meuhabéh ngon aneuëk, payah tanggong jaweueb uroe kiamat. Brat teungku buet tanggong jaweueb aneuëk. Nyan hana bék meuaneuëk. Ngat bék na aneuëk, bék meukawen. Ka nyan hana mungken, Nabi, ya. Hana mungken, ka ada kiban-kiban nyang mungken. Nyoe karena ka geutanyong, ka kujaweueb. Han glah han teuh. Ka lheueh tajak jok aneuëk item duek dayah, trok 5 thon jak beuet. Tapi, até lawét nyoe tangieng meuseumayang that. Nyan ék meudaleh ma ngon yah, mantong meudaleh. Pakon? Aneuëk tanyoe gohlom jeuet. Bukti gohlom jeuet, mantong jeuet keubah. Meunyoe ka jeuet, hai jeuet keubah lé. Berarti gohlom berhasil. Peue brat agoe, brat memang ayat Quran na, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," ayat Quran na. Nah, nyang ka jeuet bèk tapike mangat hai. Nyang ka jeuet aneuk-aneuk meutuwah, adik-adik ulôn tuan, para pemuda, para remaja, mandum tanyoe nyang mantong aneuk ma, aneuk yah, Nyang taakui lam darah tanyoe na darah ma, na darah yah. Aneuk meutuwah bata-bata that. Hana ka sayang keu lôn, ka sayang keu ma keu yah mantong. Bèk hék geulimak geupeutimang geutanyoe dari phon lahé sampai ngon karab meuninggai geuh, uroe kiamat ka tacok ma tatulak lam nuraka. Pat iduek peurasaan tanyoe aneuk nyang teuga tatiek ureueng chik dalam nuraka. Meunan cit tanyoe aneuk, tanyoe ma, tanyoe yah. Até lahé aneuk tajaga, tameuseuleuah, tailah daya aneuk nyan beupuléh, bèk sakét-sakét jih, beuseuhat jih. Dudoe dumpeue tabi keu jih, watèe ka rayeuk jih ka hana tatem jak jok beuet. Trok até tatiek aneuk, lheueh tapeurayeuk, tapeutumbot, nyan lagèe ureueng bi eumpeuen manok rab mulod, até uroe mulod ka geusie. Manok ka jeuet lah geusie. Até manyak aneuk tajaga, meucamok bak ikab, até ka raya ka tatiek lam apui. Mak peue ayah modern peue geutanyoe nyoe, kan beusadar. Nah, jaga aneuk beugöt. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, ya. Apakah setelah Dajjal turun dan Nabi Isa akan membinasakan Dajjal dan Islam akan jaya kembali dan terjadi hari kiamat? Beutôi. Ka lheueh tapeugah keu bunoe. Dajjal iteubiet, Nabi Isa geupeutreun keunoe untuk putra tugaih Nabi Isa. Tugaih Nabi Isa jak poh Dajjal lé phon. Óh lheueh nyan tugaih Nabi Isa nyang keudua, geujak mé peujuangan, geujak dakwah balek nyang ka lheueh geudakwah lé Nabi Muhammad. Sigohlom Nabi Isa geutreun keunoe geujak dakwah, geujak peugah lagèe Nabi Muhammad peugah jameun, ka lheueh geupeugah lé Imam Mahdi. Meunyoe lagèe tadeungoe bunoe, bak layeue bunoe, bak reukaman bunoe, na geupeugah nyoe pat lam kitab. Nabi Isa geutreun di nanggroe Syam. Óh lheueh nyan beungoh nyan, ban beungoh nyan lheueh neutreun malam nyan, treun beungoh nyan langsong geuintat lé Jibril, treun inan, geujak mé u Palestina untuk jak seumayang suboh. Soe nyang jeuet keu imum watèe nyan? Nabi Isa ka trok keunoe, beungoh phon Nabi Isa trok, Nabi Isa geuseumayang suboh. Karena Nabi Isa melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad. Nyang dong imum beungoh nyan soe? Imam Mahdi. Geukheun lé ureueng ramé-ramé, geuyue dong Nabi Isa. Nabi Isa geupeugah, "Imamuna wa imamukum man amamana." Nyang jeuet keu imum tanyoe beungoh nyoe, nyan keuh imum nyang kanan. Pakon? Geupeumulia syariat Nabi Muhammad. Nyan óh watèe ka geutreun Nabi Isa deungoe. Óh lheueh nyan Islam nyoe pakriban? Islam sempat berjaya. Damai, dakwah ka göt, kafé ka hana lé lam donya nyoe. Nyan meusidroe na kafé ngon geutanyoe. Dudoe wafeuet Imam Mahdi, hana treb bak nyan wafeuet Nabi Isa. Riwang lom ureueng bak buet salah. Nyan até salah nyan keuh baru iteubiet dabbah. Iteubiet binatang lam tanoh, ijak tanda kafé, ijak tanda meuiman. Kiban cara itanda? Antara dua mata jih geupeugah, iteubiet iman, iman, kafé, muslim. Watèe binatang nyan teungoh ijak-jak, ya, até meurumpok ngon ureueng kafé, muka jih itam. Watèe meurumpok ngon ureueng meuiman, muka jih putéh. Deuh cahya nyan. Nama-nama keuadaan ureueng, akidah ureueng bak watèe nyan, nyang jak bi peungalaman dabbah. Binatang nyan jeuet ipeugah haba. Ipakat ureueng untuk seumah Allah. Pakon ka ipeugah haba binatang? Karena dalam donya hana lé ureueng dakwah, hana lé ureueng peugah agama. Nyan ban watèe suasana ka keuneuk kiamat. Haru-hara. Saboh treuk, "Assalamualaikum." "Ya, waalaikumsalam." Kiban huköm teungku imum geupakèk mic? Taloe meusambong bak ampli rayeuk. Pakon ma meusambong bak ampli rayeuk? Ampli nyan bang peuduek lam leumo. Hai lam meulasah. Meunyoe lam meulasah beumasalah, kon meunoe meulasah. Nyan bak ampli nyan ék lica inan, ék paé, ék tiko. Oh, nyan meusambong lagi. Nah, Teungku Imum geupakèk mic, mic nyan meuikat bak gobnyan, hai mic dan imum. Tapi mic nyan hana taloe mic nyan meusambong ngon najis. Nyan jeuet. Nah, jadi nyang meusambong ngon geutanyoe seumayang, Ha, bék meusambông ata nyang meunajih, bék tajaga lah, jaga beugöt. Ha, nyoe beuhati-hati nyoe. Ha, beuhati-hati, tanyoe nyang teurimong. Beuna peunglihatan kadang tuwoe teungku imum, tapi ingat di geutanyoe jamaah. Supaya ngat seulamat seumbahyang geutanyoe ngat sah. Wallahu a'lam. Ha, berarti seudeukah nyang kana 5.361.000 rupiah. Ha, nyoe untuk malam nyoe tapadai 'oh nyoe ilée. Ha, nyoe tapeugah haba tapadai 'oh nyoe, seudeukah gohlom. Ha, seumoga na nyang tamah, na nyang cok keusimpulan. Kon keudroe ulôn kupeulakée. Meunyoe neuyue seumah bak teuôt malam nyoe kuseumah. Teukeudi na ureuëng, "Abiya kutamah péng bak lôn 5 juta treuk, neucom tapak lôn, kucom bang. Neuyue eu lôn bak tanyoe, ku-eu, kuseumah droen malam nyoe." Pakon nyan ban peurasaan anco baten lôn pribadi watée kungieng keuadaan syedara geutanyoe di Palestina. Lôn bak meuraheueng malam nyoe. Padahai aneuk miet nyoe dayah phon brat peureulée péng, tapi ka lôn kulakée meu'ah hana kubi keu awaknyan bék weueh até. Sabab bék treuk bak tapeutimang awak jih weueh awak nyoe. Ka meujeuet-jeuet lé ilée awak kah. Na péng jajan mantong 5.000 ateueh uroe ata-ata awai nyang ka lheueh tajok nyan ka peumada ata nyan ilée. Alhamdulillah mak meutuwah kan. Karena ka lhée malam hana kutem puwoe péng u dayah kujok keu awak nyoe. Bunoe trok hamba Allah u dayah. Karena breueh jai that peureulée, bunoe na trok ureuëng u dayah geujak mé breueh keu awak nyoe seudeukah ka na mé dapur umum 50 boh ha. Dari hamba Allah hana lôn teupat geujak mé breueh 50 boh ha. Rupanya awak nyoe na hak droe. Meunyoe teukeudi hana geumé lé gobnyan ka abéh breueh dayah ka payah kupakée péng nyoe payah kumutang pat laén. Tetapi karena ka lôn kheun hana lôn jok keu awak nyoe, Allah Taala geujok cara laén. Beuklam jeuem poh 3, na trok jamé u dayah, ureuëng lewat bak jalan. Lewat keu bak jalan geutamong u dayah, geujak jok breueh 10 boh sa, geujak mé peue laén bacut sapeue, ka lheueh geujok inan dayah. Na geujok seudeukah lé ureuëng nyan bacut-bacut sapeue, ureuëng jak ramé-ramé nyan geupeugah, "Lôn tanyong nyoe péng nyoe keupeue?" "Abiya bagi keu aneuk miet nyoe ataupun abiya jok ubak dapur umum." Rupa jih geugantoe lé Allah. Karena memang ka lôn niet ata nyang geujok lé ureuëng dalam masa penggalangan donasi nyoe, insya Allah akan lôn serahkan beugeuteurimong lé Allah, beujeuet keu amal keubaikan bagi lôn, bagi gurée-gurée lôn, lôn hadiah ata nyoe beujeuet keu gurée, beugeupeudroe lé Allah keupada mandum gurée-gurée lôn, baik nyang mantong udeb ataupun hana lé. Beuneupeudroe lé Allah Taala keupada ureuëng syik lôn dan keuluwarga lôn, beuneupeudroe lé Allah keupada mukminin dan mukminat, dan beuneubri lé Allah Taala pahala nyoe keupada umat Nabi Muhammad nyang na lam donya. Meunan nyang ka lôn niet. Na keujeuet lôn kusambong lom, beutôi-beutôi kupeureulée. Nak mandai ka na kuteupeue peubloe cukôp meutuah, kupeubloe. Kupeubloe, hana kuteupeue peubloe lé. Karena hana keukayaan lé sapeue. Ka 8 thon, peubloe bacut-bacut nyang takeubah lé ureuëng syik, teupapa nyang na peubloe, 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 puwoe u dayah. Putra nyang mungken tapeulaku lah. Hana tinggai lé sapeue. Nyoe kon kuat curhat bak droeneuh, saya sedang ingin berbakti kepada agama Allah. Bék neuk peugah lôn ureuëng gét akai. Lôn hana gét akai ku, tapi teungoh kumeurunoe untuk gét. Nyan meudoa beuistiqamah. Ha, ilôn pih lôn meudoa keu ureuëng droe. Nyan ka kupeugah haba keuneulheueh. Oh, meunyoe teukeudi bit nyang hana tamah, berarti ka peunoh. Selesai lah. Ha, hanya ka hana mungken. Hana, hana mungken. Mupaksa geubiya droeneuh mita seudeukah, hantom meutangieng pih ureuëng mita seudeukah lagée droeneuh, geupaksa paksa ureuëng seudeukah. Memang gara-gara ureuëng kriet dah teupaksa. Meunyoe ureuëng hana kriet, dia keutuan cincin-cincin. Pula pada droe geuh. Abiya neucok ju keudeh, neujok ju keudeh keu Palestina nyan, ilôn keuneuk jok keudroe, pih hana kudroe jok. Tapi hana jeuet-jeuet, ku sayang that hareuta teuh. Sabab tapeugah hék that bak tamita. Begitulah manusia. Semoga lôn treun dari sinoe na keusimpulan, karena bit lôn peugah. Andai hana ilôn pih hana keunoe bak sampai ilôn. Ata droeneuh, droeneuh, tanggong jaweueb tanyoe maséng-maséng. Cuman ilôn meunoe, kupeugah lagée meunoe kan, bék sampai hana kupeugah. Uroe kiamat nyan meurumpok lom dua na. Nyoe tanyoe nyoe mandum meurumpok teuh uroe kiamat. Bék sampai singoh trok keudeh lam donya tam dawa-dawa teuh. Aneuk nyang biasa hana paksa ureuëng nyan, bang kami lagée awak ureuëng. Meukiban cara kupaksa lom ka dumnoe ka kupeugah, "Om, nyang hana takheun." Kiban kupeugah, ka keuhon lom, ka keudumnoe raseuki awak nyoe nyang na i gampông nyoe untuk ureuëng Palestina. Ureuëng nyan pih ka geuteupeue cit. Geulakée bak geutanyoe geumohon ateueh nama umat Nabi Muhammad. Siapa yang sayang, mereka terima. Siapa yang benci, mereka juga tidak peduli. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ka lheueh bunoe bak phon. Na neukeurah mi meunoe teupeungoh meunoe kan? Ha, doa ka lheueh bunoe bak phon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.